Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda berwarna-warni. Wih, kita lihat lebih dekat teman-teman. Ada warna apa? Warna hijau, warna kuning, warna ungu. Wow, ada warna merah dan warna biru. Wih, sangat kotor. Nanti kita bersihkan semua ya. Sekarang kita kumpulkan ke dalam wadah ini. Wow, besar sekali. Nice. Kuning, warna merah. Wow, warna biru, warna ungu. Wow, sangat kotor. Warna hijau. Warna merah. Widih, senjata sepertinya. Wow. Lihat, ini yang terakhir berwarna kuning. Sudah terkumpul semua. Ayo cari air lalu kita bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman, air bersih. Ayo kita bersihkan semua teman-teman. Yang pertama, wadidaw, lihat, ada kereta api Thomas. Nice. Wow, ada mobil ambulan. Keren. Warna merah. Lihat teman-teman, ada beko eskavator. Gokil. Wadidaw, lihat teman-teman, ada hewan jerapah. Nice. Warna merah. Wow, ada anomali karkirkur. Yummy. Karkirkur, kar. Nice. Lihat, ada mobil pemadam kebakaran. Keren sekali. Wow, ada bus Tayo. Aku merasa jauh lebih baik setelah diberi cairan pembersih mesin. Ada kendaraan forklift. Nice. Berwarna ungu. Wow, ada Jeep Monster. Wadidaw, lihat teman-teman, ada tungtung sahur. Warna kuning.
Wow, ada mobil balap. Keren. Kereta api lokomotif. Kendaraan apa ya? Wow, ada truk molen. Ada hewan serigala. Keren. Wadidaw, lihat teman-teman, ada senapan kar. Nice. Ini yang terakhir. Wow, lihat teman-teman, ada truk pasir. Lihat, sudah bersih semua. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.